Awe nos ta celebrando e di tres edicion di e Encuentro Multicultural. E biaha aki ta relaciona cu Dia Mundial di Diversidad Cultural pa Dialogo y Desaroyo, na unda tur pais ta haya un plataforma pa profila loke ta nos cultura. Naturalmente e edicion aki nos ta duna un toke special na loke ta e beinti aña di oficialisacion di nos Papiamento, cu ta ria e mesun dia 21 di mei. Nos tin 30 grupo awe. Entre otro nos tin Aruba, Boneiro, Corsou, China, Argentina, Republica Dominicana, India, nos tin Venezuela, Peru. E ta amplio, e ta imposibel pa mi corda tur e pais pasobra nos tin 30 grupo cu ta formando parte di esaki. Y e ta un fiesta celebrando nos cultura, dunando e oportunidad na tur e gruponan estableci aki na Aruba pa profila nan talento y asina aki mustra loke ta nan orguyo patrio y tambe pa Aruba por ser reconoci cu locual ta identifica nos y kico ta e rikesa di otro pais y resalta cu nos cu ta bin biba y tuma Aruba como nos cas, nos ta representa un forsa poderoso pa e desaroyo. P'esey nos ta haci'e como un forma di dialogo. Anteriormente nos ta celebra Dia di Raza, pero como un feria multicultural, no, nos ta haci'e como feria gastronomico, pero un show multicultural den un encuentro multicultural presenta pa Departamento di Cultura Aruba conhuntamente cu Ministerio di Cultura cu ta e auspicio y nos ta conta cu sosten di Cuerpo Consular y gruponan estableci na Aruba di di consuladonan general y diplomatico. Aruba ta gusta disfruta di e platonan tipico di cada pais y awe nos a tine prome oportunidad. Nos a haci e prome edicion relaciona cu Dia Mundial di Diversidad Cultural. Na un cas di cultura den pleno pandemia, nos pa nos y wak el a crece, entonces esaki ta e fruto di e deseo cu nos kier mustra, cu nos kier mustra cu Aruba tin un rikesa multicultural y esey ta identifica nos. E plan pa futuro ta crea e feria gastronomico, e show multicultural, un parada multicultural y duna taller na unda tur e gruponan por siña di otro cultura y un forma di intercambio pa amplia nos conocemento y comparti y haci e vivencia aki uno mas rico.